Hepinize selamlar sevgili dostlar. Bugün en büyük hayallerimden birini daha gerçekleştirdim ve bir adet taşınabilir konsol aldım. Yani 2024 yılında Nintendo Switch sahibi oldum. Bu video ile 2024 yılında hala Nintendo Switch sahibi olmak mantıklı bir hareket mi? Sizler bunun kararını vereceksiniz. Ve ben de sizlere Nintendo Switch OLED'in YouTube Türkiye'deki en detaylı incelemesini yapacağım. Öncelikle video çok uzun ve detaylı bir video olacağı için YouTube'un o çizgisindeki ilerleme çizgisinde hangi kısımda hangi dakikada neler yaptığımı görebilirsiniz. Ona göre işinize yarayan kısma direkt atlayabilir veya baştan sona detaylı bir inceleme ve yer yer benim yorumlarımı, hikayelerimi dinleyebilirsiniz. Bu da sizin kararınıza kalmış bir şey. Şimdi öncelikle ben bu Nintendo Switch'i neden aldım? Çünkü benim çocukluktan beri en büyük hayalim bir taşınabilir konsol sahibi olmaktı. Daha doğrusu genel olarak konsol sahibi olmaktı ama çocukluğumda hiçbir zaman konsolum olmadı. Hep bir PlayStation istemiştim. PlayStation veya o zamanlar şey meşhurdu. PS Vita'lar, PSP'ler meşhurdu. Onlardan çok istemiştim ama çocukluğumda hiçbir zaman bunlara sahip olamadım ne yazık ki. Hatta bir gün babam 8. sınıftaydım. Eğer 8. sınıfta takdir alırsam, 8. sınıfın 2. dönemiydi galiba, takdir alırsam bana PlayStation 4 alacağını söylemişti. O zamanlar BİM'de yanılmıyorsam 999 liraydı PlayStation 4. Takdir aldım o zamanlar ancak babama kıyamadığım için çok fazla maddi sıkıntıya sokmak istemediğim için babamdan PlayStation 4 yerine paten almasını istemiştim ki kıyamadığımdan. Bu sebeple yıllar sonra kendi paramla çalıştığım, emek verdiğim, kazandığım, alın teri döktüğüm paramla kendime taşınabilir bir oyun konsolu aldım. Ama taşınabilir dediğime bakmayın, aynı zamanda evinizde, ailenizde, arkadaşlarınızla da oynayabileceğiniz bir aile konsolu, ev konsolu diyebilirim. Ve bu kolu beni almaya iten diğer şeylerden biri de ben bu doğum günümde ne yazık ki bir hediye alamadım. Bu sebeple ben de kendi kendime bir hediye almış olmak istedim. İnsan bazen kendini mutlu etmek istiyor, kendini bazen bir şeylerle şımartmak istiyor. Belki şımartmak için biraz masraflı, pahalı bir şey olabilir. Ama yine de hem küçüklükten beri en büyük hayalim olmasıyla ilgili hem de aynı zamanda bu doğum günümde bir hediye alamamış olmakla ilgili kendimi mutlu etmek istediğimden bugün şu anda bir Nintendo Switch OLED sahibiyim. Biraz sonra konsolun kutu açılımını, el modunda oyun testini, televizyon modunda oyun testini, 2 kişilik oyun nasıl oynanır, sadece bu cihaz üzerinden 2 kişilik oyun oynayabiliyorsunuz arkadaşlar ve bu inanılmaz bir şey. Gittiğiniz her yerde dilediğiniz gibi 2 kişilik oyun oynayabildiğinizi düşünün. Bir kafeye gidiyorsunuz, bir parka gidiyorsunuz, bir sahile gidiyorsunuz. Yapmanız gereken şeyler çok basit. Yanınızda anneniz, babanız, kardeşiniz, sevgiliniz mi var? Hemen buradan tak, birinci kolu çıkarttım. Buradan da aynı şekilde tak, ikinci kolu çıkarttım. Artık iki tane kolunuz, bir tane de ekranınız var. Bir kolla siz, bir kolla da sevdiğiniz yanınızdaki kişi oyun oynayabilir. İstediğiniz her yerde, nerede olursanız olun. Nintendo Switch bu yönden eşsiz bir konsol. Etrafınızda oyun oynayacak kimse yok. Yalnızsınız veya tek başınıza oyununuzu oynamak istiyorsunuz. Hiç mühim değil. İsterseniz elde oynayabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde elinizin ağrımasını istemiyorsanız hemen böyle Joy-Con'larınızı tık bir, şuradan da tık 2 bir gamepad'e dönüştürerek oyunlarınızı istediğiniz yerde oynayabilirsiniz. Buradan da ayaklarınızı açıp
masanıza veya uygun gördüğünüz bir yere koyup oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz. Nintendo Switch işte bu kadar eşsiz ve kullanışlı bir cihaz. Videonun ilerleyen dakikalarında daha detaylı bir şekilde bunları zaten göreceksiniz ama ben sizlere bir ön gösterim olması amacıyla bu şekilde bir gösteride bulunmak istedim. Şimdi dilerseniz öncelikle kutu açılımına geçip daha sonradan oyun testlerimizi, görüşlerimizi izleyebilirsiniz. Dediğim gibi aşağıda dakikaları hepsinin birer birer yazıyor. Şimdiden keyifli seyirler efendim. Evet, kutumuz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kutumuzu açıyoruz. Şuradan aşağıdan bakalım. Evet. Burada Joy-Con'larımız, burada da ekranımız mevcut. Görmüş olduğunuz üzere. Joy-Con'larımızdan bir tanesine bakalım şöyle. Gerçekten çok kaliteli, premium bir hissiyatı var diyebilirim. Çok kaliteli hissettiriyor. Gerçekten bu kadar beklemiyordum. Hemen diğerini de şöyle açalım sizlerle birlikte. Evet, gayet sessiz tuşları, hiç rahatsız etmeyecek şekilde. Mikrofonu yaklaştırıp sizlere de dinleteyim. Şu anda analog tuşlarına basıyorum. Şu anda L1, L1 tuşlarına basacağım. Şu anda buradaki dörtlü butonlara basıyorum. Yani bayağı sessiz. Mikrofon dibine kadar soktuğum için siz biraz sesli duyuyor olabilirsiniz ama benim için gayet duyulamayacak bir seviyede açıkçası. Bu şekilde. Bunları kenara bırakalım nazikçe. Ekranımız bu şekilde. Gayet güzel bir ekranı var. OLED ekran. Burada USB Type-C şarj soketimiz mevcut. Burada da kulaklık girişi ve hoparlör olduğunu düşündüğüm bir kısım var. Burada da ses ve açma kapama tuşları. Evet. Joy-Con'ları şu şekilde takıyoruz sanırım. Kızakları var burada. Çok güzel bir tık sesi var. İnanılmaz tatmin ediyor insanı. Bu o kadar oturmadı ama çok güzel gerçekten. Hissiyatı gerçekten çok kaliteli. Yani bu şekilde bu kadar beklemiyordum. Beklentimin çok çok ötesinde premium bir hissiyatı var. Arkasına şöyle bir bakalım. Burada tablet modunda oynayabileceğiniz masa üstünde şu şekilde açılan bir ayaklık mı denir? Artık buna ne denirse. Bunu bu şekilde buradan tutup böyle koyup konumlandırıp oynayabilirsiniz. Hatta şöyle Joy-Con'larını çıkartalım. Burada bir adet düğmesi var. Buna basıyorum ve Joy-Con'u çekiyorum. Burada da aynı şekilde şu düğmeye basıp çekiyorum. Buradan ayaklarını açıp buraya koyuyorum ve bu şekilde buradan oyununuzu oynayabilirsiniz. Gayet güzel düşünülmüş. Çok da sağlam duruyor. Burada bir adet micro CD kart girişimiz var. Onun dışında bir şey yok sanırım. Şu şekilde kapattık. Bunları geri takalım. Evet, tık etti. Bunu da takıyoruz. Bu da tık etti. Evet arkadaşlar, kutu açılışımızla devam edelim. Burada
Ürün yurt dışından geldiği için Japonca olduğunu düşündüğüm bazı kullanım kılavuzu mudur? Artık nedir? Böyle yazılar var. Kenara alalım. Burada bir adet yine Türkiye'de mevcut olmayan, artık priz sistemi mi denir buna, ne denir? Böyle değişik bir adaptörü var. Yurt dışında bildiğiniz gibi bizim kullandığımız prizleri kullanmıyorlar. O yüzden buna bir tane dönüştürücü almıştım ben de. Dönüştürücü yardımıyla kullanacağız. Ve Nintendo oyunumuzu şarj edeceğiz. Aynı zamanda sanıyorum ki istasyonu da bununla bağlıyor olabiliriz. Bakacağım. Ona da devam edeceğiz. Bu şekilde bir şey var. Dönüştürücümü de göstereyim size. Dönüştürücüyü de bu şekilde buraya takıp prizime, Türkiye'deki prizlere uyumlu başlığıyla dönüştürücüsüyle prizime takıyorum. Burada bir adet HDMI kablosu var. İstasyon modunda, televizyon modunda kullanmanız için gayet güzel, kaliteli, yeterli bir kablo. Burada da en sevdiğim kısımlardan, çok güzel düşünülmüş. Televizyon modunda veya masanın üstünde oynamanız için bir adet gamepad aparatı var. Bunu nasıl kullanıyorsunuz? 80 milyonun aklında o soru. Şimdi Joy-Con'larımızı çıkarıyoruz. Şunu biraz kenara alalım. Bu şekilde çıkardık. İsterseniz masa modunda oynamak için şöyle ayaklığımızı açtık. Ya da isterseniz televizyonunuza bağlayıp Joy-Con'larımızı da buraya kızak yardımıyla takıyoruz. Oturdu bir. Şu çıt sesi gerçekten çok zevkli ya. Anlatamam size, yaşamadan bilemezsiniz. 2. Bu şekilde isterseniz tablet, yani masa modunda, isterseniz de televizyonunuzda oynayabiliyorsunuz. Hissiyatı gerçekten bunun da diyebileceğim üzere gayet keyifli. Çok çok keyifli. Yani benim mi beklentim çok düşüktü, yoksa ürünler gerçekten bu kadar kaliteli mi bilmiyorum, ama hissiyatı çok güzel demekten başka bir şey bulamıyorum. Yine aynı şekilde şuradaki düğmeye basarak çıkarttığımızı düşünüyorum. Evet, bu şekilde geri çıkartıyoruz. Şuradan geri takalım. Ekran parmak izi tutuyordur diye düşünüyorum. O yüzden ekrana çok temas etmemeye çalışıyorum. Şöyle bir. Şöyle de. 2. Şu çıt sesini duymadan tam olarak Joy-Con'larınızı bağlamış olmuyorsunuz. Çıt sesini duymak gerçekten önemli. Şimdi kutumuzla devam edelim. Böyle bir adet, evet, Joy-Con'ları gene çıkarmam gerekecek, kahretsin. Bunları size göstermem için. Neyse, ben şunları bir çıkarayım. Göstereceğim size. Böyle de tehdit gibi oldu, göstereceğim size. Boş yapma Can, içerik üret. Bunların ne işe yaradığını birazdan göstereceğim. Şunu çıkartalım. En önemli malzemelerden biri burada. Kutumuzu da boşaldığına göre şöyle kenara koyabiliriz. Burada ne yapıyorsunuz? Bu ne arkadaşlar? Yani Nintendo Switch'i biliyorsanız ne olduğunu biliyorsunuzdur. Aksi takdirde bir el konsolunun ne işe yarayabileceğini, neler yapabileceğini göreceksiniz şimdi. Evet. Burada istasyonumuz var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi ne işe yarıyor bu? Burada. Nerede? Bunun bir kapağı var. Kapağı sanırım burada. Kapağını nasıl açıyoruz? Şu şekilde şuradan çektim.
Yani en azından ben böyle çıkarttım. Bilmiyorum, daha doğru bir yolu varsa yazın. Burada görmüş olduğunuz üzere AC adaptör girişi var. Type-C ile. Az önce görmüş olduğunuz Type-C girişini buraya bağlıyoruz. Burada da HDMI giriş var. Burada da HDMI girişimizi yapıyoruz. Burada da görmüş olduğunuz üzere LAN giriş var. Bu LAN girişi sayesinde switch'inizi direkt olarak kablolu bir şekilde internete bağlayabiliyorsunuz. Bu LAN girişi yalnızca OLED modellerde var. Yani Nintendo Switch'in normal versiyonu elinizde varsa bu şekilde bir internet bağlantısı sağlayamıyorsunuz. Cihaz üzerinden direkt Wi-Fi ile internet bağlantısını sağlıyorsunuz. Bu gerekli kabloları taktıktan sonra şu şekilde kapağını geri kapatıp kabloları buradan çıkartabilirsiniz. Birazdan zaten uygulamada göreceksiniz. Pardon, şu şekilde geri takalım. Evet. Kapağımızı oturttuk. Ve daha sonra kablonuzu bağladıktan sonra şu şekilde Joy-Con'larımızı milyonuncu kez çıkardıktan sonra bu Nintendo Switch'i bu şekilde istasyonunuza koyup, dikkatli oluyorum çünkü Switch'i çizme riski var bu istasyonun. Bu yorumları daha önce çok gördüm araştırırken. Bu sebeple Switch'inize bir ekran koruyucu alırsanız çok memnun edecektir sizi ileriki zamanlarda. Bu şekilde koyduğumuzda direkt olarak televizyonunuzdan görüntü alıyorsunuz. Dediğim gibi bunu birazdan zaten göreceksiniz. Şimdi bu zımbırtılar neydi diyeceksiniz. Bu zımbırtılar da arkadaşlar, bu Joy-Con'ların her biri aslında 2 kişilik oyunlar için, mesela atıyorum bir oyun kolu. Yani siz arkadaşınızla 2 kişilik bir oyun oynamak istiyorsunuz. Ne olur? Bu FIFA olur, atıyorum Mario olur. Bu tarz oyunları 2 kişi oynayabiliyorsunuz. Bunun için de 2 kişi oynayabilmeniz için bakın burada şu şekilde, nerede? Burada artı kısmı var. Artı yazıyor. Bilmiyorum siz görebiliyor musunuz? Evet. Bu artıyı bu artı Joy-Con'a bağlıyorsunuz. Şu şekilde geçirip burada da artık 2 tane butonumuz olmuş oldu. Siz bununla arkadaşınızla aynı şekilde bu kolla oyunlarınızı 2 kişilik artık oynayabiliyorsunuz. Televizyonunuza bağlarsınız veya masa üstünde oynarsanız sizin kararınıza kalmış bir şey. Bu şekilde. Yani biraz küçük gibi gözükebilir aslında ama kesinlikle zamanla alışılabileceğini düşünüyorum. Gayet yeterli. Evet sevgili dostlar, kutu açılışımızı bu şekilde tamamladık. Şimdi dilerseniz oyun testlerimize, televizyon testimize vesaire bir göz atalım. Tekrardan selamlar sevgili dostlar. Şu anda Nintendo Switch'imizi açtık. İçine bazı oyunlarımızı yükledik. Şu oyunlar Stumble Guys, Fortnite, My Hero Ultra Rumble ve Rocket League ücretsiz oyunlar. Siz de eğer yeni bir Switch sahibiyseniz şu anda direkt olarak bunları indirebilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Sonic ise benim internetten kodla çok uygun aldığım bir oyun. İsterseniz daha sonra sizlere çok uyguna, çok ucuza nasıl oyun alırsınız bunları anlattığım bir video çekebilirim. Neden böyle tane tane konuşuyorum onu da bilmiyorum ama şu anda hem Switch'i tutarken hem de kameradan izleyerek oynamak biraz zor. Dilerseniz şöyle hızlıca bir oyunlara bakalım. Daha sonra başka bir videoda sizlere detaylı oyun incelemelerini, oyun testlerini göstereceğim. Şimdilik Sonic'ten bir başlayalım bakalım. Evet, şu anda da nasıl bir pozisyonda oynadığımı görüyorsunuz. Gerçekten zor bir oyun deneyimi yaşayacağım birazdan. Evet. Yarışımız başladı. Şuradan hiçbir şey alamadık. Harika. Oyun 30 FPS. Team Sonic Racing. Ama inanın bunun sıkıntısını ben hiç yaşamadım ki ben FPS'i inanılmaz takıntılı bir insanımdır. Ekrandaki renkler, detaylar o kadar güzel ki 30 FPS'in
şeyini, sıkıntısını hiç çekmiyorsunuz. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hadi. Çok az kaldı. Geriye fırlat bir şeyler. Evet. Yine şampiyon oldum. Kazandık. Aşırı zevkli ya, size anlatamam. Kadrajda biraz kötü, kusura bakmayın, gerçekten farkındayım ama gerçekten şu an zor bir pozisyonda, zor bir açıda çekiyorum. Dilerseniz hemen diğer bir oyun olan neye geçelim? Stumble Guys'a geçebiliriz. Stumble Guys da Nintendo Switch'teki ücretsiz oyunlardan bir diğeri. Abi her seferin baştan başlamamalıyım ya, yeter. Hadi. Düşme, düşme, kurbanın olayım, düşme. Evet arkadaşlar, Stumble Guys da bu şekildeydi. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Neyse ki kimse geçemedi de daha bitmedi oyun. Ha? Ha, sonunda lan. Tamam, buradan sonrası kolaydır. Ne oluyor? Ne oluyor? Ulan ne oluyor? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İşte bu. Kolaydı. Easy. Evet arkadaşlar. Stumble Guys da bu şekilde gayet zevkli ve eğlenceli bir oynanışa sahip. Hemen hepinizin, yani birçoğunuzun beklediği Fortnite'a geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Fortnite'ı açtık. Fortnite'da 1200 saatim var yaklaşık olarak. Ya daha fazladır ya da biraz daha azdır. Ve full bilgisayarda oynadım. O yüzden hem kolda oynamak hem Nintendo Switch'te oynamak benim için biraz zorlayıcı olsa da böyle taşınabilir bir şekilde Fortnite oynamak gerçekten inanılmaz zevkli. Size bu zevki anlatamam, tarif edemem. Bakalım kill alabilecek miyiz? Şöyle birini bulsak da vursak ve size şovumu yapsam. Evet. Neredesin? Çok kötü, çok zor, çok zor. Abla gitme. Gitme. Gitme abla. Selamun aleyküm. Botsun galiba ama ben de botum şu an için. Kaçma. Pompalım yok ki abla. Ha tamam. Öldürdüm. Bot da ama olsun. Bir şey olmaz. Ben de botum Nintendo Switch'te. Tamam. Çok güzel ya. Çok zevkli. Buna gerçekten alışırsam çok, yani inanılmaz zevk alacağım diye düşünüyorum. Şu an bile bu kadar zevk alıyorken. Hem dediğim gibi oyun kolunda gamepad'de oynamaya alışık değilim. Hem de 30 FPS alışık olmadığım için şu an epey zorlandığımı söyleyebilirim. Botlar birbirini vuramıyor zaten. Bir saniye, şu şekil. Aha, çaldı sandım ya, korktum. Selamünaleyküm. Oo. Ya bir insan bu kadar iyi oynamamalı ya Fortnite'ı. Hemen şuradan pompalımızı da alalım. Ve biz bunları pompalısız öldürdük ha. Hadi yine iyiyiz. Hadi. Evet. Fortnite'ın da performansı bu şekilde. Şimdi dilerseniz hemen TV testimize geçelim. TV'de bakalım nasıl bir oynanış, nasıl bir performans sergiliyor Nintendo Switch OLED. Evet. İstasyonumuz burada. Televizyona bağlamış bulunmaktayım. Şimdi dikkatli bir şekilde Nintendo Switch'ime şu şekilde istasyonuma yerleştiriyorum. Evet, tam olarak şu anda görüntü geldi televizyonda. Sizler de şimdi görüntüleyeceksiniz. Şu şekilde Joy-Con'larımızı da gamepad'imize bağlıyoruz. Bu bir. Bu iki şeklinde. Evet sevgili dostlar, şu anda Nintendo Switch'imizi televizyonumuza bağladık. Bu şekilde gamepad'den de kontrollerimizi sağlıyoruz. Evet. Şu anda kalkışı beceremedim. Televizyonda da oyunumuz gayet akıcı ve güzel görünüyor. Bu ne? Gerçekten çok zevkli. Yani elde taşıyabildiğiniz bir konsolu bu şekilde televizyona bağlayabilmek aynı zamanda bir
ev konsolu haline getirebilmek tarif edilemez bir zevk veriyor insana. Hadi hadi. Bu arada benim televizyonum biraz eski olduğu için renkleri ve görüntüleri çok iyi değil. Ona çok aldanmayın. Bu neymiş? Aa, görünmez oldum şu an. Nintendo Switch'in şöyle güzel bir özelliği var. İsterseniz Joy-Con'larla, isterseniz uyumlu gamepad'lerle, yanılmıyorsam 4 kişiye veya 8 kişiye, tam emin değilim, ama en az 4 kişiye kadar birlikte oynayabiliyorsunuz. Gamepad'inizi bağladığınız, Joy-Con'larınızı bağladığınız sürece. Gerçekten çok zevkli. Ve dediğim gibi hiçbir şekilde 30 FPS'in eksisini hissetmiyorsunuz. Ama bence böyle oynamaktansa hem piksel yoğunluğunun fazla olmasından hem de ekranının OLED olmasından kaynaklı el modunda oynarsanız bence çok daha zevk alacaksınızdır. Ama bu da dediğim gibi gayet zevkli. Hele ki şöyle iyi bir televizyonunuz veya OLED bir televizyonunuz varsa hem renk açısından hem grafik açısından çok daha kaliteli bir görünüm elde edeceksinizdir. Şu şekilde birinci Joy-Con'umuza bunu takıyoruz. Ardından ikinci Joy-Con'umuza da şu şekilde, şu şekilde taktık. Şimdi öncelikle ana menüye dönüyoruz. Ardından buradan Controllers'a giriyorsunuz. Change Grip Order var. Buraya giriyorsunuz. Kolumuzun bir tanesini, şu gördüğünüz iki tuş var ya, bu iki tuşa aynı anda basıyoruz. Evet, bir tanesini algıladı. Şimdi diğer eksi olan Joy-Con'da basıyorum. Evet, bunu da algıladı. Şimdi iki tane kolumuz gözüktüğüne göre buradan Joy-Con'umu yan tutmuş bir vaziyette X'e basıyorum. Şu anda gördüğünüz üzere iki Joy-Con, iki joystick olarak algıladı televizyonumuz. Daha doğrusu Nintendo Switch'imiz. Şimdi oyuna tekrar giriyorum. Özür dilerim. Şu şekilde oyuna tekrar giriş yapıyorum. Buradan Local Play'e giriyorum. Ve buradan eksiye bastığımda sağ aşağıda görmüş olacağınız üzere ikinci kontrolcüme giriş yaptım. Buradan da diğer kontrolcümden artıya basıyorum. Bir saniye. Normal diye modumu seçtim. Turnuvamı seçtim. Evet. Birinci kontrolcü ve ikinci kontrolcüde karakter seçiyoruz. Benim en sevdiğim karakterlerden biri Silver'dır Sonic evreninde. Diğeri de Shadow'dur. Silver vs Shadow mücadelesini siz de şimdi göreceksiniz. İki kontrolcüye de ready verdikten sonra yarışımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, incelemeyi izlediniz. Kutu açılımını, oyun testini, televizyon modunu, 2 kişilik modu, 2 kişilik oyunları testini izlediniz. Şu anda YouTube Türkiye'de ne yazık ki Nintendo Switch ile ilgili çok sınırlı sayıda içerik var. Ve ben de inanın bana bu Nintendo Switch'i almadan önce YouTube Türkiye'deki tüm Nintendo Switch içeriklerini tükettiğimi söyleyebilirim. Bu sebeple sizlere daha fazla Nintendo Switch içeriği çekmek istiyorum ki hem konsolun tanıtımında olsun hem de belki de Türkiye'de yaygınlaşması açısından olsun bir nebze faydam dokunur. Bu sebeple videoda izleyip de aklınıza takılan sorular olur veya Nintendo Switch ile ilgili
çekmemi istediğiniz videolar olur. Yorumlara yazmayı unutmayın. Zaten Nintendo Switch'in birçok videosunu çekeceğim. Öncelikle oyun testi videoları olmak üzere nasıl daha ucuza, daha uygun fiyata oyun alabilirsiniz. Bunu da göstereceğim. Çünkü bildiğiniz üzere ya da bilmediğiniz üzere Nintendo Switch Türkiye pazarında çok aktif bir konsol değil. Hatta Türkiye üzerinden mağazaya giriş yapamıyorsunuz. Ayarlar kısmından çok basit bir şekilde ülkenizi değiştirmeniz gerekiyor. O farklı ülkelerden daha ucuza oyunlar alma yöntemlerini sizlere gösterebilirim. Onun dışında dediğim gibi farklı farklı oyunlar, oyun incelemeleri olur, oyun videoları olur. Hepsini sizlere sunmak istiyorum. Sizlerin de bu yönde görüşleri benim için çok önemli ki bu içeriklere, bu tarz içeriklere devam edeyim. Şimdilik bu videoluk benden bu kadar. Dediğim gibi yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ve kanalımıza abone olarak bizlere destek vermeyi lütfen ihmal etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.